las serpientes de cascabel hacen ruido con la cola como una forma de advertencia para mantener a posibles amenazas a distancia. El sonido característico, conocido como sonajero, se produce cuando las escamas de la cola vibran entre sí. El sonajero de la serpiente de cascabel está compuesto por segmentos córneos llamados botones, que se acumulan a lo largo del tiempo a medida que la serpiente muda su piel. Cada vez que la serpiente muda, agrega una nueva sección al sonajero. A medida que la serpiente mueve la cola rápidamente de un lado a otro, las secciones del sonajero chocan y crean el sonido de cascabeleo distintivo. Es importante tener en cuenta que las serpientes de cascabel no atacarán a menos que se sientan amenazadas o acorraladas.